Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na. Zoo siab kawg li yom, zoo siab uas wb tau los ntsib nej nyob rau tav su no thiab. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube na. Zoo siab uas tau ntev ntev lawm kuv tsis tau los tso video rau saum YouTube saum no lawm yom. Ces hnub no kuv muaj ib tug qhua los yog kuv ib tug niam tsev no nws ho tuaj rub ib qho tshuaj coj mus muag thiab nws los nrog kuv ua lag luam ua ke no ces kuv zoo siab uas hnub no kuv xyeej sij hawm ces kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm kuv cov tshuaj kho mob tsev tub ntawm no rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Cov nej xav coj mus siv rau yus tus kheej los yog tias yus tab tom ntsib txog qhov tias mob chaw mos no yom, yus tsis paub hais tias yus mob tsev tub los yog tsis mob los yog yam mob dab tsi rau ntawm yus tus kheej no na ces hnub no kuv thiab kuv tus me niam tsev no wb los ntsib nej ib pliag no yom, kuv los tham me ntsis tshuaj na. Kuv los tham me ntsis tshuaj qhia rau cov phooj ywg sawv daws thiab hais tias ib yam li yus mob tsev tub es mob li cas thiab yus yuav siv tshuaj dab tsi no yom, yus yuav siv yam tshuaj twg los kho no na. Ces leej twg khoom no ces ho txhob maj mus thiab txhob rawm maj mus na yom, es qee lub sij hawm me me los koom wb nyob rau lub sij hawm no na. Kuv yuav qhia yam tias peb yog tus niam tsev na yom, peb yog tus niam tsev yog tias tam sim no lub caij no yog lub caij ntuj sov sov kawg nkaus lawm, yog koj yog ib tug niam tsev koj ntsib qhov teeb meem txog ntawm koj li chaw mos hais tias nws muaj qhov tsw ntxhiab tsw phem thiab los cov kua dej dawb na yom, cov kua dej dawb kua dej daj tej los ntub rau koj tej chaw mos nws muaj qhov txob khaus thiab nws muaj qhov tsw tsw ntxhiab tsw phem, nws muaj qhov tias ntse chaw mos ntse pob tais ntawd na yom. Thiab tsis tag li los yog tias thaum uas koj los cov kua dej ntawd ntub rau koj tej ris me nws xam maj ua rau yus tej ris me nws ntuag tau thiab ua rau uas koj cia lub sij hawm ntev mus nws muaj qhov tsw ntxhiab heev, koj muab uas khawb na yom, nws muaj qhov tsw ntxhiab tsw phem thiab txob khaus, koj muab khawb ces nws yuav tawm pob los yog tias yuav ua rau yus tej chaw mos ntawd nyob meem txom heev na. Ces peb yuav los siv xws li lub tshuaj ntxuav ntawm no yom, peb yuav los siv xws li lub tshuaj ntxuav ntxuav ntawm no na. Lub tshuaj ntxuav no nws yog ib lub tshuaj nyiaj tshuaj kub ntxuav rau peb qhov chaw mos kom nws tsis txhob tsw ntxhiab thiab nws txhob tsw phem thiab uas ntxuav yus qhov chaw mos ntawd kom nws txhob muaj txob khaus na. Yog tias koj muaj mob li ntawd ces ua rau yus tej di nqaij mos ntawd nws muaj qhov o thiab nws muaj qhov tias ntxhib ntxhib na yom, ua rau yus mus kev nws muaj qhov sib sib txhuam na, thiab ua rau yus tej chaw mos ntawd nws tsis zoo nkauj na, ces peb siv lub tshuaj ntxuav ntawm no coj los ntxuav na. Ho tsis tas li ntawd yog tias koj muaj uas qhov zoo li ntawd lawm na yom, koj muaj qhov zoo li ntawd lawm no ces koj yuav muaj mob rau koj lub ncauj tsev me nyuam na, koj lub ncauj tsev me nyuam nws yuav ua pob ua paug thiab ua rau yus lub ncauj tsev tub ntawd nws poob los qis qis na yom. Ib txhia nej kuj tias tsev tub poob qis yog zoo li cas no na yom, nej kuj nug coob coob li ntawd kuv qhia tias yog tias tsev tub poob qis no ces koj mloog lub sij hawm tias thaum koj khooj ywb na, koj khooj ywb ces koj yuav hnov tau hais tias muaj ib thooj dab tsi nws nruj nruj zoo nkaus nws yuav xaub los mus los nws kuj tsis xaub li thiab, nws kuj zoo nkaus li tias yuav tawm kuj tsis tawm. Koj ua hauj lwm hnyav ces mob plab mog thiab mob duav, nrog tsis tau txiv neej pw na, nrog txiv neej pw mob chob nkuav los yog tias nrog txiv neej pw tag muaj qhov dim zis na yom, muaj qhov dim zis heev thiab ua rau koj mob mob plab mog nruj nruj na, thiab uas los los cov kua dej dawb tsw ntxhiab ntawd no ces peb siv cov no na, cov no yog cov tshuaj ntsaws os. Cov no yog cov tshuaj ntsaws na, ntsaws lub ntawm no coj mus nqus cov kua paug qias neeg thiab nws mus kho koj lub ncauj tsev tub hov kom nws nce siab na, ncauj tsev tub poob qis thiab ncauj tsev tub ua pob ua paug thiab no ces peb siv lub ntawm no na. Peb siv lub ntawm no coj los ntsaws coj los nqus, lub no yog lub tshuaj ntsaws na. Tsis tas li ntawd yog tias koj yog ib tug niam tsev yom, koj yog ib tug niam tsev ib tug ntxhais hluas los xij na, koj muaj teeb meem txog ntawm qhov tias koj lub cev coj khaub ncaws tsis txwm hli yom, coj khaub ncaws tsis txwm hli thiab coj khaub ncaws dub dub, koj uas yog ib tug neeg tias coj khaub ncaws mob mob plab mob duav tag zog li na, thiab tsam tsam plab nruj nruj plab tej ntawd na yom, ces peb yuav siv lub tshuaj noj ntawm no na. Lub tshuaj noj ntawm no nws yog ib lub tshuaj yuav los pab rau kom peb coj khaub ncaws zoo thiab coj khaub ncaws txwm hli thiab tsis mob plab mob duav, muaj tas me nyuam zoo thiab koj yog koj muaj mob tsev tub lawm ua rau koj lub ntsej muag dub thiab hiav kawg nkaus na yom, ces peb yuav siv lub ntawm no coj los noj pab rau peb lub cev ntawd cov roj ntsha ntawd nws khiav zoo thiab coj khaub ncaws zoo, ces xam maj ua rau koj lub ntsej muag dawb mos tau thiab na. Kuv yog ib tug niam tsev uas muaj mob tsev tub loj loj kawg nkaus li, kuv los siv ces nws pab tau kuv zoo ces kuv thiaj los muag na yom, ces kuv yeej pom tau tias lub kuab tshuaj ntawm no nws yog ib lub kuab tshuaj siv pab tau zoo kawg nkaus rau peb cov niam tsev na. Lub ntawm no nws yog ib lub tshuaj tias siv muaj me nyuam zoo kawg nkaus na yom, muaj me nyuam zoo kawg nkaus. Yog tias nej yog tus niam tsev twg sib yuav tau ntau ntau lub xyoo tsis muaj me nyuam thiab daj daj ntseg yuag yuag, coj khaub ncaws tsis tshiab, coj khaub ncaws tsis zoo li, ib hlis coj ib hlis tsis coj no ces los siv lub no na. Thiab lub sij hawm thaum koj yuav coj khaub ncaws ua rau koj lub plab tsam tsam thiab koj lub plab nruj nruj heev na yom, ces koj siv lub ntawm no na, ho lub no yog lub ntsaws os. Lub ntsaws ho tsis tag ntawd kuv muaj tias lub tshuaj txiv neej yom, lub tshuaj txiv neej muaj zog tib si na. Lub tshuaj txiv neej ntawm no na, lub ntawm no nws yog lub tshuaj txiv neej muaj zog yom, lub no nws yuav pab tau cov txiv tsev uas nws tsis yog tshuaj tawv nruj os, kom nej paub tias nws tsis yog tshuaj tawv nruj na, nws yog ib lub tshuaj tias noj rau txiv neej kom pab rau nws muaj zog yom, xws cov txiv neej qaug qaug zog tsis nyiam poj niam thiab cov txiv neej uas nws ua dim zis hmo ntuj heev na, dim zis hmo ntuj heev thiab ua rau nws tes taw txias txias ua rau nws qaug qaug zog heev no ces siv lub ntawm no na. Lub no yog lub tshuaj txiv neej pab tau zoo kawg nkaus thiab tam sim no kuv kuj muaj muag nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Amelikas na. Leej twg xav tau los nug tau na yom. Kuv muaj tuam them nyob rau sab Nplog teb, leej twg xav tau ces nug na, nug yuav coj mus siv. Ho tsis tag li ntawd, lub ntawm no nws yog lub tshuaj noj dawb mos na. Lub tshuaj noj dawb mos ntawm no nws yuav pab rau peb cov niam tsev uas lub ntsej muag ua pob thiab muaj hiav thiab muaj quav hnav na yom. Thiab tsis tas li koj yog ib tug niam tsev hais tias koj lub cev qhuav qhuav koj tsis nyiam nrog txiv neej pw na, koj lub cev qhuav qhuav koj mloog tau lawm tias koj lub cev qhuav qhuav no ces nws thiaj xam maj ua rau koj lub ntsej muag es qhuav qhuav thiab koj lub ntsej muag nti nti tawv thiab tawv tawv pob los ntsej muag dub dub na yom, ces peb siv lub tshuaj noj dawb mos no na. Lub no kuv yeej siv rau kuv tus kheej, kuv yeej pom tau hais tias nws pab tau kuv zoo tshaj plaws na. Nws pab tau tsis yog koj ntsej muag xwb na yom, hais tias yus tej tes tej taw los nws yeej rov qab hluas na. Kuv yog ib tug tias twb 30 ntau xyoo lawm, ntsej muag los thaum kuv tsis tau los siv cov tshuaj no ces kuv mob mob tsev tub ces kuv lub ntsej muag dub dub txoom txoom thiab muaj muaj hiav muaj pob muaj quav hnav tshaj plaws. Tsis tas li los yus tej tes no yom, tus tej tes no laus laus li na, laus txoom txoom li na, tab sis mas ib txhij tias kuv los siv cov tshuaj no no ces kuv yeej pom tau tias kuv lub ntsej muag nws tsis mos mos dawb dawb li thaum yus tseem hluas hluas los yog yus tseem, yus niam yus txiv nyuam qhuav yug tau yus ntawd yom, tab sis kuv yeej pom tau tias kuv lub ntsej muag yeej zoo nkauj dua thaum ub lawm, thiab yus tej tes tej taw los nws tsis muaj qhov txoom txoom na, nws muaj qhov nruj nruj zoo nkauj na. Ces kuv yeej ntseeg tau tias lub kuab tshuaj ntawm no nws yog ib lub kuab tshuaj pab tau peb cov niam tsev zoo tshaj plaws li na yom. Yog leej twg ho muaj siab xav tau coj mus muag, xav tau coj mus siv, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los kuv yeej xa tau tag nrho na. Ces hnub no kuv tus niam tsev no na yom, ces nws haj txiav txim siab los nrog kuv ua lag luam no na, ces nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws thiab yog ib yam li yus yog ib tug niam tsev na yom, yus muaj qhov kev xav li cas thiab thiaj li los caum txog kev lag luam na. Yeej muaj txoj kev npau suav thiab txoj kev cia siab, xav hais tias yuav los caum txoj lag luam no, yuav los caum txoj lag luam no yuav los ua kom tau raws ib yam li ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Zoo heev li na yom. Kuv tus niam tsev no nws nyuam qhuav los kiag hnub no xwb, nyuam qhuav xav tias niam laus, kuv xav tuaj caum koj ua lag luam ua ke, kuv los tsis tau paub li, tseem muaj qhov ntshai kawg nkaus li na no yom. Tsis ua li cas na, yog tias peb ua ib tug niam tsev na yom, peb yeej muaj ib lub hom phiaj, qhov kuv xav tias tej zaum peb yeej xav ib yam xwb os. Qhov peb ntshai tshaj plaws ces peb xav kom peb txawj khwv nyiaj, peb xav kom peb zoo nkauj, peb xav kom peb keej. Tso nej lub xov tooj nrov yau ntsis, nej xov tooj koj nrov loj dhau kuv nki. Ces peb xav kom peb keej thiab peb xav kom txawj khwv nyiaj, xav kom hloov pauv tau peb tus kheej, hlub tau yus niam yus txiv na yom. Tso nej lub xov tooj tom koj kom nrov yau ntsis na. Kuv tseem thu video. Leej twg xav, leej twg los yeej xav li ntawd na, yeej xav kom yus keej thiab xav kom yus txawj khwv nyiaj thiab yus xav tau dab tsi los yus thiaj yuav tau rau yus tus kheej thiab yus thiaj hlub tau yus niam yus txiv na yom. Ua ntej tias thaum koj yuav mus hlub ib tug tib neeg twg no ces koj txhob hais qhov lo lus tias koj hlub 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 tab sis koj twb cev tsis tau ib yam dab tsi pub rau lawv li. Yus tej me nyuam los kuj ib yam, yus niam yus txiv los kuj ib yam, yus tus txiv los kuj ib yam ntawd, yus tus kheej los kuj ib yam na yom. Tab sis yog tias nyob rau hauv ntiaj teb no peb sib tos kom peb tus txiv hlub hlub peb es lawv yuav ib yam khoom dab tsi pub rau peb no ces tsis muaj li na. Es lawv tus kheej kiag lawv twb hlub tsis tau lawm na, es koj pheej kom lawv hlub yus ces lawv yeej hlub tsis tau thiab. Ho yus niam yus txiv los yus tias yus hlub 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 tab sis yus twb cev tsis tau ib txheeb nyiaj rau yus tej me nyuam, yus twb yuav tsis tau ib qho dab tsi pub rau lawv li no ces nws yog ib qho tias tu tu siab kawg nkaus na yom. Yus pheej tos tias kom lawv hlub yus tab sis lawv tsis hlub ces yus ho tu siab thiab no na yom. Ces hnub no peb cov niam tsev txoj kev ntshaw tshaj ces yog qhov tias peb los hloov pauv thiab los khwv kom tau nyiaj thiab hlub tau yus niam yus txiv thiab yus tej me nyuam thiab no yom, ces yus thiaj li yog ib tug niam tsev keej no na. Ces hnub no ces kuv kuj pom tau tias peb cov viv ncaus txhua tus leej twg los yeej xav hloov pauv qhov ntawm no tab sis mas kuj yog qhov tias hloov nyuab kawg nkaus na yom. Ces hnub no kuv tus nyab los yog tias kuv tus niam tsev no na yom, nws kuj tuaj rub ib qho tshuaj coj mus muag no na, nws kuj nyuam qhuav los no ces nws kuj tseem txaj txaj muag tag zog na, txaj txaj muag tag zog li, tsis paub yuav hais lo twg li yom. Tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab txhawb nqa nws thiab na yom. Nws muaj lub Facebook hu tias Zeb Vaj no na, Zeb Vaj no nws nyob rau khu vực lub xav Num Ti Xoo Mav Xeem Las tuaj na yom. Ho kuv no ces kuv npe hu Paj Yaj no na, kuv lub Facebook hu Paj Yaj na yom, kuv nyob rau khu vực Xoo Mav Xeem Las thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho xav tau tshuaj no los nej kuj ho caum thiab soj qab rau kuv na, vim tias tau peb hnub no kuv tsis tau los tso video rau tom uas kuv lub YouTube ntawm no lawm na yom. Ces tej zaum ib txhia nej kuj twb hnov qab kuv tag mus lawm na yom, nej kuj tsis caum kuv lawm, tab sis hnub no kuv rov qab los qhia tshuaj na. Kuv muag kuv yeej tsis tau ib yam tias tso tus tshuaj no tseg yom, kuv yeej muag rawv tab sis kuv tso ntau nyob rau tom uas TikTok, tom TikTok thiab nyob rau tom uas kuv lub Facebook yom, nyob rau kuv lub Facebook ntau dua thiab. Tsis tag li ntawd los tam sim no kuv kuj los ua lag luam thiab los ua movie tib si na. Kuv los ua movie ces kuv ua zaj movie hu tias Kev Hlub Ib Tsug no yom, ces tam sim no kuv tab tom ua nyob rau zaj ntawd na. Tej zaum ib txhia phooj ywg nej twb mus pom lawm thiab yom. Ces nej ho pab txhawb nqa thiab ho caum kuv thiab na. Ces kuv muaj ob tshooj YouTube yom, kuv muaj ib tshooj hu Paj Yaj Channel no, ho ib tshooj hu tias Paj Yaj Tshuaj Kho Mob Tsev Tub no na. Ces yog tshooj ntawm no ces yog tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho leej twg pom no los ho pab caum pab txhawb nqa thiab ho xav tau tshuaj, xav ua lag ua luam nrog rau kuv no los koom tes tau na. Kuv zoo siab yuav txais tos nej txhua txhua leej txhua tus na yom. Ces wb los ntsib nej ib pliag li no xwb na. Nyob zoo rau nej txhua tus. Nyob zoo rau nej txhua tus. Nyob zoo na. Nej tus xav tau tshuaj ces nug tau na, wb los ntsib nej ib pliag no xwb os.